Querida mujer glam, bienvenida a nuestro espacio semanal Vestida de Presencia. Yo soy Alejandra Lexel, yo soy coach de imagen personal y energía femenina. Y hoy quiero invitarte a que descubramos juntas cuál es ese lenguaje del color, ese lenguaje que comunica sin palabras. ¿Qué energía transmite? ¿Cómo influye en tu estilo? Y cómo puede ayudarte a conectar con una imagen personal más consciente y poderosa. Recuerda que el color no solo te adorna, también te revela. Cada color que escoges, consciente o no, está contando una historia sobre ti. Es el caso de Ana, una mujer maravillosa. Recuerdo que en su primera asesoría de imagen ella llegó con un traje gris, una camisa a tono, y lo primero que me dijo fue: no sé por qué la gente piensa que yo soy muy seria, si en realidad yo soy una persona muy alegre. Cuando yo la vi, la primera imagen que vino a mi mente es una mujer formal, profesional, muy pulcra, elegante, pero ausente de color. Y esa decisión definitivamente crea una especie de barrera invisible que hace que acercarse a ella resulte un poco un acercamiento frío. Allí no hay posibilidad de establecer un contacto inmediato. No es una persona que esté proyectando calidez, apertura, amabilidad. Pero no era su energía interna. Estaba relacionado directamente con sus decisiones acerca de los colores que había escogido. Ana en ese momento no se dio cuenta de que, sin hablar, la ropa que llevaba puesta ya estaba hablando por ella. Hoy quiero contarte cómo usar el color de una manera poderosa y efectiva. Vamos a explorar tres colores que me encantan. ¿Por qué? Porque son profundos, tienen una simbología poderosa y al mismo tiempo son muy comunes en lo que nos rodea. Están en la naturaleza, están en lo que comemos, con todo lo que nos relacionamos. Va a ser muy fácil identificarlos. Vamos a explorar el lenguaje de esos tres colores para que empieces a pensar qué tienes en tu armario que haga match con esos colores. E igualmente quiero ir un paso más allá y darte ejemplos concretos de cómo podemos potenciar la energía de estos colores haciendo un maridaje, haciendo un mix and match con esos colores y otros tonos para que potencien tu imagen personal. Comencemos con el azafrán. El color azafrán me encanta porque es el color de la vitalidad. Es el color que habla de la fuerza interna, pero es un fuego suave. Es un color que te habla de alegría, de gozo, de placer en tu vida. Es el color de las especias, es el color de los amaneceres, de los nuevos comienzos. Entonces, mujer glam, si en este momento sientes que estás en un momento de tu vida de agotamiento físico, mental, si sientes que tu vida está como congelada en pausa, este color inmediatamente te sube la energía. Nos sirve como ancla para recordarnos esa alegría, esa vitalidad, ese entusiasmo de estar vivos. Pero también cuando te conectas con el color, en tu lenguaje corporal vas a proyectar calidez, autenticidad, cercanía, fuerza vital. Algunas de mis clientas llegan a la asesoría glam y me dicen: bueno, pero es que yo sé que yo, por ejemplo, no soy cálida, soy fría. Están hablando de esas tipologías de color, donde hay unas tendencias, digamos que hay colores de piel que se acercan más hacia tonos amarillos y otras hacia tonos fríos o tonos plata. Mi consejo siempre es: la asesoría de imagen no es
un conjunto de reglas estrictas ni es una camisa de fuerza. Si este color realmente conecta contigo, si te eleva la energía, ¿por qué no? ¿Por qué no incluirlo? Siempre hay una manera de generar balance, de armonizar. Si no es cerca de tu rostro, puede ser en tu cartera, puede ser en tus manos. Hay maneras siempre de encontrar cabida en nuestro look de esos colores que nos encantan y que pues por X, Y motivo no los usamos, no los hemos utilizado. Podemos siempre buscar una manera de incluirlos. Este color, ¿cómo maridarlo? ¿Cómo hacer mix and match para elevar, para potenciar su vibración energética de vitalidad, fuerza, alegría, placer, entusiasmo? Prueba a hacerlo con neutros cálidos. Una buena mezcla es el tono crema, el tono beige. Va muy bien con este. Y un color como el terracota. Puedes encontrar distintos tonos de terracota. Terracota es ese color que va entre el naranja, el rojo, son los colores tierra, como color barro. Hace un excelente match y a mí también me encanta con blanco. Muy bien, azafrán, para que lo incluyas en tu lista. Segundo color, el color lavanda. El color lavanda es el color del cuidado y la suavidad. Eso es lo que transmite a nivel de energía. Eso es lo que comunica. Si sientes que en este momento en tu vida necesitas más descanso, más cuidado, más tiempo para ti, este es el color clave, un color ancla. Pero mira que también es un color que suaviza nuestro lenguaje corporal. Por eso es fantástico para las profesiones de cuidado. Profesiones en las que ofrecemos cuidado a otros. Este color relaja los hombros, relaja la postura corporal, suaviza nuestros rasgos. Y hay algo adicional, tiene un plus, y es que es el color de la elegancia sin esfuerzo. Entonces, cuando lo incluyes, estás dando un toque chic, un toque de elegancia a tus outfits, a tus looks. ¿Cómo puedes potenciar esta energía de cuidado y suavidad? Vamos a hacerlo con tonos como el verde oliva. Va muy bien con el verde oliva. El gris, especialmente el gris perla, que es un gris claro, brillante. Y por supuesto el blanco. Hay una categoría de blanco que llamamos el blanco roto. En asesoría de imagen, el blanco roto es un blanco que no es brillante, es un blanco opaco. Es perfecto también para acompañar. Este es un blanco roto para acompañar tu lavanda y potenciarlo. Y finalmente tenemos aquí un color poderoso, maravilloso. A mí me encanta, es el índigo. El índigo es el color de la voz interior. Es el color azul hacia adentro. Es el color de la intuición, de la sabiduría y también el color de el enfoque. Entonces, si estás ante una situación donde debes presentarte a una entrevista, hacer una presentación oral, una conferencia, tomar una decisión importante, este es el color estrella, este es el color que te sugiero lleves contigo para que esa energía vibre en ti y se proyecte en los demás. El color índigo hace un excelente match, combina muy bien con el blanco roto y con el dorado, especialmente esos dorados, color dorado envejecido, es fantástico, luce muy bien. Si te das cuenta, el lenguaje del color
es un lenguaje sutil pero poderoso. Y la idea es que cada día cuando decidimos qué ponernos, observemos cuál es el diálogo que se establece entre los colores que llevamos puestos. El método GLAM, un método de asesoría de imagen que busca armonizar tu energía interna con tu estilo y tu belleza natural para proyectar una imagen personal, una presencia poderosa, consciente y auténtica, tiene como una de sus 4 llaves que activan el poder de la presencia el lenguaje del color. Hemos visto hoy cómo con el azafrán despiertas vitalidad, con el lavanda estamos hablando de cuidado y suavidad, y con el índigo activas el enfoque, la intuición y la sabiduría interna. Mujer Glam, te invito para que desde hoy, en tu armario, te preguntes, ¿qué energía quiero vestir hoy? ¿Qué quiero que el color diga hoy acerca de mí? ¿Qué historia quiero que el color cuente por mí hoy? De esta manera vas a empezar a liderar con mucha más conciencia tu voz, tu autoridad femenina, y tu presencia hará parte de ese nivel de armonía entre lo que piensas, lo que sientes, lo que dices, cómo actúas y la manera como los demás te ven, lo que transmites con tu imagen. Yo soy Alejandra Lexel, estoy feliz de compartir este espacio contigo. Nos vemos la próxima semana. Un abrazo.